سيدنا جناد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الإمام أبي حمد محمد بن محمد الغزالي وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم حسن المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد علي الشهيد بن عبد الله البنجري شيخنا مربي أرواحنا مرشدنا شيخنا محمد حسين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم ثم إلى روي جميع مشايخنا وعلمنا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى روي جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتبشرهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى أزواجنا وأولادنا وذريتنا ومن أحبنا وصلنا إلينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم وخصوصياتهم وأمدادهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يرزقنا وإياهم التوبة والمغفرة وتوفيق الهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية ويمن علينا وعليهم الشفاء العاجل من جميع الأمراض البدن والروحان والظاهر والباطن وطول العمر إلى فوق المئة صحة كاملة وعافية كاملة لا على كلمات الدين مع الإخلاص والصدق واليقين وأن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة ويدخلنا وإياهم جميعا بمن وفضله وكرمه وجوده ورحمته جنة الفردوس بغير حساب على الدنيا دي رب الأرباب ولكل من بسلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وأما الضرر المخوف في تأخير التوبة منهج العابدين. Wa amma dararu, dan adapun bahaya al-makhufu yang menakutkan fi ta'khirit taubati pada mengakhirkan tobat, bahaya daripada menunda-nunda tobat, bahaya daripada bertobat itu kaina-kaina aja, yaitu fa inna awwala dzambi qaswatun wa akhirahu wal iyadzu billahi syu'mun wa syakwatun. Maka sesungguhnya permulaan daripada dosa itu adalah keras hati, dan akhirnya dan kita berlindung kepada Allah yaitu syu'mun wa syakwatun, kesialan dan kecelakaan. Itu karingkasannya bahayanya dosa dah. Amun kita kaina aja bertobat. Bahaya yang pertama daripada dosa itu adalah menyebabkan keras hati. Nah, itu bahaya pertamanya, pemulaannya sudah kada bagus. Bila hati keras itu kada masuk lagi kebaikan, ilmu kada masuk, taufik hidayah kada diberi Allah, dan lain-lain. Rahmat kada turun lawan seorang. Dan padahal awal-awalnya aja penghabisannya bang, itu jaka bahasa ini minimalnya, maksimalnya bang, naudzubillah, syu'mun wa syaqwa. Syu'mun wa syaqwa itu artinya celaka itu menyebabkan masuk neraka. Bisa juga pula menyebabkan su'ul khatimah, menyebabkan mati kada beriman. Nah, jadi mulai nang minimalnya sudah kada bagus, apalagi sampai kepada maksimalnya. Jadi maksudnya kada ada jalan bagi kita itu kecuali memang satu-satunya jalan bersegera bertobat. Jangan bertobat itu kaina-kaina. Makin kaina, makin ganal bahayanya. Dosa itu kayak racun. Makin lawas hanyar bertobat, berarti makin banyak racun masuk, makin ganal bahayanya. Dan bisa karena sampai kada kawa disembuhkan lagi. Artinya kada terbuka lagi hati hendak bertobat. Fa iyyaka an tansa amra iblisa wa bal'ama ibni ba'ura'a. Dan jangan sampai engkau jauhilah, fa iyyaka, jauhilah daripada bahwa engkau lupa perkara iblis dan Bal'am ibnu Ba'ura. Nah, itu artinya cukup aja sudah pelajaran. Kada perlu kita harus mengalami.
pengalaman nang dialami oleh iblis sabuteng. Kemudian yang kedua pengalaman nang dialami oleh Bal'am ibnu Ba'ura. Kedua-duanya adalah orang alim dan orang ahli ibadah. Iblis itu orang alim, orang ahli ibadah. Bal'am ibnu Ba'ura itu orang alim dan orang ahli ibadah. Tetapi maksiat. Nah kayak itu aja dah. Iblis itu maksiat, Bal'am itu maksiat juga. Akhirnya sama kedua-duanya mati kafir. Itu keringkasan kisahnya dah. Maka kadang sekadar alim biasa aja, kadang sekadar pak ibadat biasa, alimnya luar biasa, ibadatnya luar biasa. Nang kita insya Allah kada sanggup menurutnya. Jadi kayak apa alimnya iblis? Ya kata-katanya nang kalau kita padahkan luar biasa. Habis saya kayak itu aja tah, ada sanggup kita menurutnya. Jadi tuan guru berceramah nah, melajari orang nah. Itu muridnya malaikat. Nah, kada tahu kalau nang sanggupnya melajari malaikat dudukan, malaikat kada tahu berapa ratus ribu, berapa juta kah malaikat muridnya. Itu selama 20.000 tahun. Itu iblis. Adalah tuan guru nanggaita. Dudukan malaikat mendengarkan pengajiannya di majelis taklimnya iblis nah. Bahari lagi zaman di surga lagi belum maksiat. Itu rutin pengajian itu sampai 20.000 tahun. Kayak apa kira-kira alimnya? Sampai bergelar Al-Arif billah, At-Taqi, orang nang takwa, orang nang arif. Banyak benar ibadatnya, banyak benar ilmunya. Bal'am ibnu Ba'ura itu diriwayatakan pulang majelis sidin itu, di majelis itu setiap pengajian itu disediakan 12.000 botol tinta atau orang bahari menyambat dawat. Jadi dawat itu botol tinta. Itu sebelum pengajian anak buah sidin itu menyusun di situ di majelis itu 12.000 botol tinta. Kenapa maka kayak itu inya bahari orang menulis mencatat itu penanya itu dicalap di tinta itu tadi anyar ditulis. Jadi muridnya basango kertas jakawai ini entah basango pena disediakan 12.000 itu sabuting botol tuh orang 10 orang 20 kawa. Jadi di situ-situ sabuting, situ-situ sabuting, jadi masing-masing mencalap aja lagi. Itu artinya muridnya katanya nang 12.000 bang. 12.000 tuh botol tintanya aja. Amun misalnya kita sedikit akan aja dah sabuting botol itu nah kawa berlima aja dah. Itu berarti 5 kali 12.000 600.000 muridnya. Adalah wayah ini ada. Jadi artinya nengaran Bal'am ibnu Ba'ura itu alimnya luar biasa. Mengambil ilmunya nang disampaikannya di ceramahnya itu langsung dari Lauhul Mahfuz. Pandangan matanya sampai ke Arasy. Terkenal sebagai mujabud dakwah. Asalnya berdoa langsung dikabulkan Allah karenanya baisian Ismul A'zam. Nah ini perbandingan gesan kita aja nang kita nanti kulir betubat. Kalau pina banget pada Bal'am bin Ba'ura, kalau pina banget daripada iblis akibatnya. Jadi bila kita memperhatikan langkah itu, kada ada jalan lain kecuali sadang sudah baampih maksiat. Nang ada nih gaya apakah dosa kita nang tadahulu kayak itu maksudnya pikirannya lah. Dan tanda orang selamat pulang gaya itu. Tanda orang selamat itu segera bertobat. Bukan tanda orang selamat itu kada ada beisian salah sama sekali. Bukan tanda orang selamat itu kada ada beisian dosa sama sekali kada. Berdosa itu berataan. Tak salah itu berataan. Tetapi bedanya orang nang cagar nyaman segera bertobat. Orang nang cagar celaka kaina bertobat. Nabi Adam lawan iblis tadi tak sama aja dikeluarkan daripada surga, sama kesalah artinya.
mah bedanya nang paling jelas benar dah babaya turun Nabi Adam tuh daripada surga turun ke dunia itu nang pertama dikerjakan sidin adalah bertobat minta ampun kepada Allah, menangis sampai ke dunia tuh bini kan kada diganang turun sidin di India, di Sri Lanka, menangis saja di situ, kada menggenang bini minta ampun lawan Allah, sujud kada bangkit lagi selama 200 tahun. Kada berkekuatan lagi sampai turun malaikat Jibril sadang sudah Tuhan maampuni sudah kesalahan ikam. Cari bini anyar sidin kagenangan lawan bini anyar berjalan nang bini dijedah turunnya. Ya nang berjalan mencari itu kada tahu berapa lama sampai bertemuan di padang Arafah. Cuma pelajarannya kayak itu tadi bagi kita tak kita ini adalah zuriat Nabi Adam. Bukan keturunan iblis. Jadi pintangan salah sama aja sudah barataan orang biasa tak salah. Mulai datunya salah juga sudah. Ada pengaman merendahkan Nabi Adam doa ada. Cuma itu supaya pelajaran lisan kita tadi. Nabi aja memadakan kullu bani Adam khata'un. Seluruh anak cucu Nabi Adam tuh ada aja ngarenta salah tuh ada aja. Tetapi disambung wa khairul khata'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang nang salah itu adalah orang nang bertobat. Bahayanya bila ingat kaina bertobat ganal benar. Nah itu kesimpulannya. Wa amma ad-dararu al-makhufu fi ta'khir at-taubati fa inna awwala dzambi qaswatun wa akhirahu wal iyadu billah syu'mun wa syaqwatun. Fa'iyaka antansa amra iblisa wa bal'ama ibni ba'ura. Jangan sampai lupa kisah iblis dan kisah Bal'am ibnu Ba'ura. Wa kana mubtada'u amrihima dzamban. Adalah permulaan perkara keduanya satu dosa. Nang ini sabuting dosa, nang saikong sabuting juga artinya iblis pamulaannya sabuting dahulu dosa. Disuruh sujud lawan Nabi Adam kadakon. Sekali itu aja kadakon dosa ngeren dah. Bal'am ibnu Ba'ura itu mendoakan supaya Nabi Musa sesat, supaya Nabi Musa dan tentara-tentaranya tersesat. Di masa berperang supaya jangan sampai ke negeri musuh. Jadi Nabi Musa hendak menyerang lawan tentara sidin, maka bilanya Nabi Musa menyerang itu malaikat membentuk mesti menang bilanya perang. Nah lalu orang kafir nang hendak diserang ini datang lawan Bal'am nih minta doakan itu aja supaya Nabi Musa itu jangan sampai kawa masuk ke negeri kami. Ringkasnya aja asalnya kada hakon. Nah, bahkan dilarang oleh Allah jangan hakon. Tapi akhirnya tergoda. Nah, karena duit. Kayak itu aja dah. Lalu hakon mendoakan. Walhasil itulah dosanya. Dosanya mendoakan lalu Nabi Musa dan tentaranya tadi tersesat kada kawa menuju negeri anak dituju tadi yaitu negeri orang kafir. Karena mubtada'u amrihima dzamban adalah awal daripada dosa keduanya itu atau perkara keduanya itu adalah sabuting dosa. Wa akhirahu kufran. Dan akhirnya sama daripada keduanya baik iblis ataupun Bal'am. Kufran yaitu mati kafir. Iblis mati kafir pahabisannya, Bal'am bin Ba'ura pun mati kafir juga. Fahalaka ma'al halikin, maka binasalah keduanya itu. Maksud binasa itu masuk neraka kekal selama-lamanya. Ma'al halikin beserta dengan orang-orang nang binasa, yaitu beserta dengan orang-orang nang kekal di dalam neraka. Hati-hati telah kadang-kadang penyebabnya nggak kayak ini karena merasa ilmu tinggi tadi tak. Iblis tadi alimnya luar biasa, mendapatkan ilmu ma'rifat
Bal'am bin Ba'urah itu juga tak nang di bawah-bawah ini, ilmu nang di bawah-bawah nih pada zahirnya aja bang, di bawah urusan tobat daripada dosa, ba'ampi maksiat zahir, jaga muntung jangan lagi bakal karampot, jangan memandir orang. Itu model kayak ilmunya asa karandahan atau tasawuf tingkat rendah, tasawuf tingkat hidayatul salikin aja nah. Lalu dipahawai nang kayaknya, lalu dipahawai karena ilmu sudah tinggi. Ini hati-hati juannya peringatan nah. Pina kada kepingin lagi mengaji, bahkan kadang-kadang sampai model mahina akan lawan ilmu syariat nang zahir ini. Karena seorang sudah tinggi ilmu sampai ke aras, sudah sampai ke lahul mahfuz tuh, nah iblis tuh harat pada seorang. Tubal ambin baura tuh alim pada seorang. Kayak itu akibatnya karena meremehkan urusan nang sederhana ini, urusan nang disinilah sebenarnya tujuan kita diciptakan, yaitu untuk beribadat kepada Allah. Arti beribadat itu jangan maksiat, nang didawi taat, nang di luar lawan nang di dalam, artinya nang di awak lawan nang di hati. Itu urusannya, bukan untuk bati tinggian ilmu kada. Kembali kepada hakikat diri kita, yaitu hamba. Nangaran hamba itu maasi lawan Tuhan. Bila sudah dilarang maksiat tadi ampe, disuruh beribadat nah kayak itu. Jadi jangan sampai kita tak umpat-umpat nang pina kayak iblis tadi tah. Ini iblis itu aja jadi kada hawan sujud karena kesempurnaan marifat. Artinya kada boleh sujud lawan lain daripada Allah, itu sudah kata tinggian ada. Nang menyuruh sujud Allah Ta'ala juga. Apalagi misalnya tah Tuhan menyuruh sujud kada lawan makhluk, lawan sidin juga, yaitu sambahyang 5 waktu, ya toba ambeh bepraya. Merasa karena ketinggian ilmu, termasuk nyata, termasuk di sini nang pahalaka ma'al halikin abadal abidin. Jadi hati-hati. Pelajarannya diantaranya atau kayak itu. Iblis itu memangnya diciptakan daripada api, akan kembali kepada api. Masuk neraka atau tahan aja nya. Dia tahan aja sih tak. Seorang nih kada kawa, kada tahan, kita nih kada tahan. Makanya kita dilajari waqina azabannar, bukan hanya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah dah, ditambahi pelajaran daripada Rasulullah dah, waqina azabannar, jangan sampai kita nang masuk neraka ini. Fa'alaika, maka atas engkau. Nah ini nang perlu diperhatikan tugas kita nih. Fa'alaika itu tugas kita dah. Rahimakallah, mudah-mudahan engkau mendapat rahmat Allah. Bitayaqquzi. Nah ini nih alaikanya nih katanya bitayaqquzi. Pertama itu tugas kita adalah tayaqquz. Nah apa tayaqquz itu? Bangun daripada tidur. Artinya lakasi bebuncilak mata. Jangan bagintep saja. Nyonya bagintep biar untuk bisa taguring salajur. Sadar artinya toh ini penting benar nih untuk mulai membujurakan nang salah-salah. Pintangan maksiat tadi supaya ampe, pintangan beribadat sadang sudah dimulai wah ya apalagi pinakain aja kalau sayok. Jadi imbas sudah tayaquz, imbas sudah bangun daripada tidur, wal juhdi. Nah itu aja yang kedua sah. Imbas itu berhimat saya lagi, berhimat menjauhi maksiat, berhimat menjaga mengerjakan taat. Apabila tergelincir pulang, lakasi ba'ambe, lakasi batobat pulang, kayak itulah tugas kita. Jangan tapi dipisah majelis ilmu nang bermanfaat. Majelis ilmu nang bermanfaat ini model kayak baterai itu adalah gasan mances. Jadi bila tak anak kulir beribadat tak, bila rajin ke majelis ilmu nang bermanfaat tuh nyarak pulang, tarajin pulang. Atau hati nih pinarami dunia, pinarami maksiat, bilainya kita datang di majelis ilmu nang bermanfaat, insya Allah tuh tandingin hati terhadap maksiat, terhadap kesenangan dunia. Jadi di situ tuh parlo kita lagi nih, parlo rajin mances.
asa an taqla'a. Apabila kita bitayaquz wal juhdi, apabila sudah bangun daripada lengah kita, kayak saja telah kemudian bersegera kita menyingsingkan lengan baju, itu arti baju kita bersungguh-sungguh dah. Itu mudah-mudahan itu asa an taqla'a, kita bisa mencabut min qalbika, daripada hati engkau, irqa hadzal israri, akar daripada israr ini. Israr itu mengakalkan dosa. Artinya bilanya kita sadar, insya Allah kita cabut israr. Israr itu mengakalkan dosa, artinya kada mau ampih-ampih tadi. Jadi artinya kita cabut lah, kasih ampih aja sudah, kada lagi israr. Lelawanan israr itu adalah tobat. Wa tukhallisa, itu atapnya kepada taqla'. Dan melepaskan juga atau membebaskan raqabataka, leher engkau. Nah, cuma disebut leher itulah yang dimaksud saikungan. Disebut leher, disebut saikungan. Dimaksud saikungan itu min itlaqil juz wa iradatil kul ngarannya. Melepaskan leher engkau min hadzil auzari, daripada ini dosa-dosa. Artinya kan dengan leher aja bangsa awakan. Cuma itu perumpamaan bener aja, kayak takarut asalnya bulu. Lalu kata kawan apa-apa model kayak sapi kambing dah. Nah, lalu tak puntal-puntal di situ-situ aja. Artinya di dosa aja tah. Nah, apabila sudah lapas buka kita kawa berjauh daripada dosa tadi, lalu diumpamakan itu kayak tali digulung, tali dosa. Jadi itu kembalinya tadi kepada tayaquz lawan juhdi tadi tak. Alaika rahimakallah bitayaquz wal juhdi. Bilanya kita sudah sadar, lalu kita bangkit. Nah, itu yang pertama, israr itu kita cabut, diumpamakan kayak pohon, tenang di hati kita cabut sampai ke akar-akarnya. Imba itu jika diumpamakan pulang kayak tali, dosa itu di leher kita, lapas talinya, lalu kita bebas daripada dosa. Wala ta'man, nah ini tambahan peringatan pulang, dan jangan pernah kamu merasa aman, jangan pernah merasa tenang. Qasawatal qalbi, jangan pernah merasa tenang dengan karas hati. Karas hati. Bila kita tuh merasa karas hati, jangan tenang, takutan. Karena ini awal-awal sudah, artinya ini tangga pertama, nang puncaknya tadi tahu sudah disebut dengan asyu'mu wa saqawah tadi dah. Atau mati kafir kayak itu aja dah. Ini awal-awal mati kafir ini, amun dibiarkan aja nangaran qaswatul qalbi nah. Wala ta'man qasawatal qalbi minaz dzunubi, dan jangan kamu merasa aman kerasnya hati daripada dosa. Wa ta'ammal halaka, dan perhatikan keadaan engkau. Nah, artinya perhatikan apakah kita ini termasuk nang keras hati atau kada. Perumpamaan keras hati itu kayak batok. Lah kayak batok. Keras kalau batok. Batu itu bila direndam, nah randam batu. Kalau bisa direndam lagi, dijarang. Awal ini kan ada dijarang lagi, di presto. Nah, ngarannya di presto. Ditambahi pulang buati lawan apa ya? Banyunya banyu nyor. Imbah itu pulang dibuatin daun kastila. Di presto seharianan. Nah, pertanyaannya, kira-kira hakuna lunyut kadakah? Nah, itu pertanyaannya. Jawabannya kada. Tatap karas. Itulah artinya kasawah. Nah, sekarang ini kita pindah, itu bukan batu, sekarang hati. Kadang-kadang hati itu ujar Allah, fahiyakal hijarati aw asyaddu qaswah. Kadang-kadang hati itu sama lawan batu, bahkan bisa lebih keras daripada batu. Nah, pagarang nang kisah hakon lunyut tadi ta, hakon rasap ke dalam tadi ta, itu diantaranya nur ilmu. Nur itu macam-macam bang, cuma salah satu nur itu ilmu. Ta. Ini nah nasihat atau bujur. Nasihatnya bujur, ilmu nih bujur.
Dipadahkan sudah ini nah cagar celaka, ini cagar selamat, jelas benar paham kita. Seharusnya kita berubah, aturannya berubah. Tetapi ketika kita tahu nang bujur, lalu ada perubahan, itu kita harus sadar bahwa ini sebabnya karena hatiku keras. Jadi kita bisa aja menyambet anak tuh anak konang saikong ini pangarasan benar ngalih benar sama andinya tarus tepang kata kawadi kada resap banyu kada kawadi papadai. Terkadang kita bisa menilai orang, tetapi kita sendiri itu nah apakah tak masuk nang karas hati. Mendapat ilmu nang percaya kita ilmu itu bujur, tapi kada kawa kita berubah. Berapakah sudah ilmu jaka kayak kitab tuh berapa biji kitab kah sudah tuntong. Tetapi sekarang adalah perubahan nang menjadi lebih baik terus. Jaka kayak tangga atau orang nang menjalani itu sudah tingkatan berapakah? Kita hingga di tangga-tangga pertama nanti aja pindah ada tuntong-tuntong aja, tak bulang-bulik di sini-sini aja. Kenapa sebabnya? Karena sebenarnya perubahan itu gerakan-gerakan itu, gerakan nang di awak itu berataan adalah perintah daripada hati. Itu satu dulu. Kada mau awak itu bergerak kecuali memang perintah daripada hati hendak. Hati itu pulang, nang jadinya memerintah tah, jadinya hendak tah, itu berdasarkan ilmu. Nang menguasai hati. Pian belah maniat. Orang membuat racun ke dalam minuman nang pian paling ketujuh. Anggaplah misalnya ada nang ketujuh benar teh es. Teh es sama aja. Hari panas. Mamasan berdua nah. Es teh mamasan berdua. Lalu nang saikongnya awar bepandir napakah? Nang saikong maniak nang tukang ulah. Sekalinya dibuatinya racun, kan dua cangkirnya tadi dah dibuatinya racun. Itu biar kayak apa aja hausnya, kayak apa aja ketujuhnya, kita mesti kadawani meminum. Kenapa? Kenapa maka jadi tak minum? Karena hati kita menolak untuk meminum. Ini membahayakan. Kenapa maka hati kita menolak? Karena ini tahu bujur informasi dari mata maniak itu masuk dari penglihatan masuk ke dalam hati, itu memberi informasi bahwa ini bila diminum cagar mati. Pasti kada akan meminum. Itu artinya ilmu itu akan menguasai hati. Hati itu tak gantung lawan ilmu. Adapun nang saikong kenapa maka berdedes meminum? Karenanya kada tahu bahwa itu beracun. Katahuinya ini minuman nang nyaman. Nah kayak itulah masalah maksiatnya. Amunnya sudah seharusnya apabila tahu bahaya maksiat, ambil maksiat. Amun tahu pentingnya taat, tentunya rajin beribadat. Tetapi kenapa maka kita misal maksiat kada kawa ampe? Padahal tahu aja sudah bahaya maksiat. Bahaya maksiat itu lebih daripada bahaya racun. Itu sebabnya ilmu kita itu kada kawa masuk ke dalam hati. Dan walaupun ini sesuatu nang gaib, sesuatu nang abstrak, kada kelihatan. Ilmu kada kawa masuk ke dalam hati, dalam arti belum kawa meresap ke dalam hati, menguasai hati kita belum. Sampai ditahu benar aja. Cuma belum masuk meresap ke dalam hati, menguasai hati kita. Seluruh orang maksiat rata-rata kebanyakan orang maksiat itu tahu bahwa ini haram, bahwa ini cagar ke neraka. Cuma nya kada mampu, hatinya itu masih menghendaki lagi untuk mengerjakan sehingga awaknya menggawi. Itu permasalahannya seharusnya sebutin aja kenapa maka terjadi kayak ini? Karena ilmu kada masuk ke dalam hati. Kenapa maka kada masuk ke dalam hati? Karena hatiku terlalu keras. Ilmu itu kayak banyu, entah deh. Hati kayak batu. Dijarang kata kada mau rasap. Penyebabnya asalnya karena kita dosa-dosa itulah yang menyebabkan keras hati. Jadi jalannya dahulu dipaksa dahulu untuk berhenti daripada penyebab keras hati tadi, yaitu dosa.
Nah, lalu dihapus itu bakal karasan pulang tak, menghapus bekas dosa tadi itu dengan amal soleh. Wa'at bi'il sayyi'atal hasanah tamhuha. Nah, jadi sekalinya nangkawa melamahakan hati kita, membuangi bekas pengaruh daripada dosa-dosa itu, dan menjadikan keras tadi, menghilangkan tagarnya itu, menjadikan kembali hati kita itu lembut adalah al-hasanah, kebaikan. Jadi ringkasnya dikarasi aja dulu, ampih maksiat dikarasi, ibadat dikarasi, itu nangaran tayakuz wal juhdi tadi. Bangkit kita, nah sadar kita, lalu dipaksa dengan bil juhdi. Amunnya sudah lembut hati, inya kada perlu baka karasan lagi, diubah atau kada hakon. Nang minum tadi, minum nang beracun tadi tak, kadanya nang baka karasan, jangan diminum, kada aku nak minum ditarik oleh kawan nang saya kong belum tahu bang. Amunnya sudah tahu, diubah kawan deh, atau kada hakon meminum, amun jagar mati. Nah kayak itulah kayak nama maksiat tak ditangati orang kebalikannya pulang tak untuk mengerjakan taat kada hakon, amun cagar gasan kenyamanan seorang, keuntungan seorang, kan kada perlu disuruh, kada perlu dipaksa. Falaqad qala ba'du salihina, dan telah berkata sebahagian orang-orang saleh, inna sawadal qalbi minaz dzunubi. Dan sesungguhnya hitamnya hati itu daripada dosa. Model kayak latak. Nah, tahu kalau latak lah bekas api tah. Nah, jadi model burit rinjing, burit panja dah. Nah, itu karena asapnya dah lalu hilang, kayak itulah hati kita. Itu kandal-kandal, lalu kada masuk lagi cahaya di situ, cahaya ilmu tadi itu pulang perumpamaan yang lain tak. Membuanginya itu pertama tadi tentunya jangan ditambahi lagi, berhenti daripada dosa. Imbah itu harus diiringi pulang dengan memperbanyak ibadah. Ibadahnya itu pulang itu disesuaikan. Nah ini yang penting tak, itu resepnya diantaranya tuh Imam Ghazali juga. Resepnya itu daripada Imam Ghazali juga, nang al-hasanah di situ itu nang dari jenis sayiatnya juga nang tadahulu, itu nang paling cocok untuk menghapuskan lalawanan daripada kejahatan nang pernah kita kerjakan, itulah kebaikan nang kita gawe untuk membersihkan. Jadi harus dari jenisnya. Misalnya kayak jika kita tuh dosa dimuntung, itu untuk menghapus dosa nang dimuntung, bekas atau napa tadi kotoran nang di hati kita tah, latat nang di hati kita tah, bekas dosa dimuntung, itu menghapusnya dengan ibadah muntung juga. Jadi kalau dulu pengalampot gitu aja telah katuju memandir orang, baampeh imbah itu muntung itu banyak memandir kebaikan orang. Banyak berzikir, banyak bersalawat, banyak beristighfar, itu menghapuskan bekas dimuntung itu. Arti wa'at bi'isayyatal hasanata tampuha. Nah, apabila di talinga bang, dosanya di talinga nang banyak, itu mempengaruhi juga kekotoran hati kita. Lalu cara menghapuskannya, banyak juga talinga kita mendengar nang baik-baik. Jaka misal di talingan nih kakari dangdut aja nong diputar kayak itu pertama dihapus dahulu dangdutnya tadi ganti memorinya nang itu juga isi pulang lawan Quran. Headsetnya nang itu juga pasang pulang. Nah aku mendengarkan Quran sahataman. Kayak itu menghapuskan bekas nang di hati akibat dosa di talinga. Kayak itulah juga dosa di mata, kayak itulah dosa di parot, kayak itu dosa di harta. Jadi nang bekas banyak memakan nang haram. Sekarang bukan kita lagi baampeh memakan nang haram, tetapi sekarang kita cari nang halal, banyak bersedekah dengan harta nang halal, banyak memberi makani orang daripada makanan nang halal. Dan bahkan ada ulama yang memadahkan kita
Kalau misal jasiden tuh kita tuh pernah menggawi maksiat di satu tempat, itu datangi pulang tempat itu gawi ibadat di situ. Kalau kita pernah memakai pakaian untuk maksiat, pakai pulang pakaiannya itu bawa beribadat sehingga bekasnya hilang. Sehingga seandainya kita hancur juga itu pakaian, inya terakhir itu akan menjadi saksi bahwa kita sudah bertobat, bahwa kita itu dipakai untuk kebaikan. Kayak itulah tempat itu terakhir jadinya aku bertamu itu inya beribadat. Jangan sampai terakhirnya bertamu kita adalah kita maksiat, iba itu kada ada bertamuan lagi. Ada tahu lagi pang kabarnya ini cuma terakhir ada pang di sini maksiat. Datangi pulang tempatnya amun kawan. Nya kata kawan dosa. Nang mana kawannya aja, awaknya aja tidak, awak nang maksiat. Sekarang kita bawa untuk beribadah. Itu tadi mengamalkan kalau hadis tadi wa atli sayyi'atal hasanata tamhuha. Kalau Qur'annya innal hasanat yuzhibnas sayyi'at. Wa alamatu sawadil qalbi, dan tanda-tanda hitam hati. Maksudnya tuh ya karas hati tadi sama aja tak, kasawatul qalbi tadi tak, karas hati itu hatinya hirang. Ini pun perumpamaan bener aja juga tuh kada nong bawarna bujur bang. Allah tajidalil qulubi minadzunubi mafza'an. Itu nomor 1. Tanda bahwa hati kita itu sudah hitam, atau tanda bahwa hati kita itu sudah keras, itu engkau tidak mendapatkan lagi di dalam hati engkau itu daripada dosa itu rasa takutan. Nang ada tinggal raminya aja. Bahkan imbahnya sabuting merencanakan pulang sabuting dosa. Belum tuntung sudah kayaknya waya apa pulang membuliki dosa itu. Kada ada rasa takutan, itu sabuting sudah itu tanda hati keras. Padahal ampah kana neraka. Kucing aja itulah kucing dah. Mencuntan iwak itunya palingau kalau pina datang ampunnya mantok tuntung sudah habis tuh bertamu lawan kita pina takutan. Jadi ada rasa bersalah di diri kucing, ada nang ini muha jadi ada tahu-tahu hebat bener tuh raja acting kawan jadi bintang sinetron. Padahal orang tahu ini mentok ngambil duit kok. Nah kayak itu tadi, kan udah rasa takutan-takutan. Nah berarti itu aras benar sudah hati. Orang berkirim misalnya kayak itu duit lawan si Ano sekian ya. Jadi karena sudah menalipunnya ada ulan mengirimin duit sekian lawan si Ano menjurung kan sekalinya separuhannya dijurungnya misal. Tapi pina kada ada ubah-ubah muha toh. Berarti harat bener actingnya orangnya muha jadi ngarannya tadi dah. Yang belum jadi masih rata lagi muha. Wala li ta'ati mauqi'an. Yang kedua, tidak ada bagi taat itu mauqi'an mendapatkan tempat. Maksudnya liwar kadaraminya beribadat itu. Asal tagawi, beribadat tuh asal tagawi. Jaka kaya sambayang, asal sambayang kadada menyadari nang aku ini berdiri di hadapan Allah, aku ini hamba lagi sujud kepada Allah, aku ini rukuk, ini penghormatan kepada Tuhan kok kadada urusan. Berdoa itu kadada rasa merendahkan diri, aku ini fakir, macam-macam hajat kepada Allah, aku meminta dengan kerendahan kada nang penting asal bahantai. Banyak sudah kepanjangan gini orang bacakan bedaham-daham. Kada ada perasaan apa-apa di waktu beribadat toh kada ada. Itu tanda hati keras. Ini maksudnya kesan kita nih lah berasa tahu bahwa hati keras itu untung, tahu bahwa hati keras itu untung. Nang sakit benar itu keras tapi kada sadar bahwa keras. Jadi amannya kita sadar aku keras hati itu berpikirnya kayak apa supaya hatiku menjadi lembut juga. Nah di antara amalan nang luar biasa melembutkan hati itu adalah membaca Al-Quran. Selain daripada bangun malam, misalnya kayak itu juga sambayang tobat di tengah malam, istighfar di waktu sahur, itu gawian-gawian yang menyebabkan bergaul lawan orang fakir miskin, dan bersedekah menjapai kepala anak yatim, itu gawian-gawian yang melembutkan hati. Nah kayak itu kayaknya nang dicari itu obat-obatnya nah. Wala lil mau'izati manja'an. Kadada pengaruh
Kayak itu aja lah. Dan tidak ada bagi nasihat-nasihat itu pengaruh. Ya nang jalan dada mengaji paham aja sudah, cuma kada mau ada perubahan, kada ada meresap ke dalam hati, kada ada menimbulkan kesadaran. Sakurang-kurangnya ada 3 macam lah kita bagi manusia yang bagus dah. 3 macam manusia yang bagus nih, bilanya masuk salah satu daripada 3 itu bagus. Apabila mendengar mauizah di sini bahasanya nih, ilmu agama nang bermanfaat, itu nang minimal sakurang-kurangnya terbuka bagi hati kita itu kebenaran, terbuka kebenaran, tahu ini bujur, langsung kawa kita menerima, itu minimal sakurang-kurang hati sudah mulai ada cagar baik, tahu ini bujur. Kayak itu aja, sampai di situ aja tahu ini bujur, bahwa kebalikannya itu salah. Kada perlu memikirkan bujurkah, kadakah, apalagi mengiktirat, apalagi menolak. Menerima kebenaran. Itu minimal. Nang di atas daripada itu, yaitu ada keinginan untuk melaksanakan nang bujur itu. Nah, ini bujur dan akan kupakai. Nah, bertambah pulang Pak, ini bujur dan akan kupakai. Sampai di situ aja, walaupun belum memakainya lagi, itu sudah tingkat 2 tak. Adapun nang sempurna bujur nang ini nang dikehendaki, ini nang disebut lembut hati, yaitu langsung dipakai. Jadi ilmu apa ngarannya nang bujur itu langsung masuk ke dalam hati, langsung menggerakkan, langsung ada perubahan. Jakanya kayak buliknya tuh sudah berubah aja. Nah, itu nang dikehendaki itu kayak tak. Disinilah nang ujar Nabi, manusia itu seharusnya sehari-hari bertambah ilmu. Manusia itu seharusnya sehari-hari makin baik. Kayak itu ringkasannya aja tuh 2 buting hadis tak. Wala tastahqiranna dzunuban. Jangan pernah kamu menganggap enteng dosa. Nang mana aja, jangan dianggap dosa itu enteng. Kadada orang-orang saleh nang menganggap dosa enteng, kadada. Amun nang menganggap enteng dosa, itu tanda orang-orang cagar celaka. Sekecil apapun. Patah sabak. Hasibah ya sabuk. Hasabayah sibuk, patah sibak. Nafsaka taiban, lalu kamu mengira bahwa diri engkau itu sudah bertobat. Artinya jangan kita menganggap enteng dosa nang sesuatu itu kita anggap kada dosa. An perhatikan bujur-bujur boleh jadi ada lagi dosa kita. An jangan sampai mengira sudah habis, lalu kita mengira sudah taiban, sudah bertobat, padahal wa anta musirrun 'alal kabair, sementara engkau masih mengekalkan di atas dosa besar. Dosa nang pertama, lah nang banyak nih. Awal-awalnya nih, atau kebanyakan boleh jadi itulah. Kewajiban manusia itu sebenarnya 2. Pertama menuntut ilmu, nang kedua mengamalkan ilmu. Lah, ini 2 buting kewajiban. Pertama menuntut ilmu, nang kedua mengamalkan ilmu. Nang dituntut itu pulang tadi tauhid, fikih, tasawuf. Kayaknya sudah dapat, hanya dipakai. Ketika orang kada menuntut ilmu, itu berarti ini sudah meninggalkan kewajiban. Itu dosa nang berkepanjangan, nang terus menerus. Kada tahu napa apa nang wajib diketahui. Kada tahu napa apa nang wajib diketahui. Jadi ketika itunya kada pernah merasa berdosa lagi, padahal kada tahunya itu aja sudah berdosa. Karena menuntut ilmu wajib. Talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Itu harus dari dasar, makalahan kita meneliti diri kita sah. Artinya aku di dalam tauhid itu napa apa garang nang wajib diketahui, sudah tahu belum kah? Di fikih itu napa apa garang nang wajib diketahui, sudah tahu belum kah? Kayak pulang kah? Di tasawuf napa apa garang nang wajib tahu, sudah tahu belum kah? Bilanya kada tahu kita, ilmunya aja kada tahu, datang di mana kita anak tahu kesalahan. Nah, di sini nang banyak benar nih, nang mengira sudah asal sampai yang sudah
Asal kada mencuntan lagi, kada berzina lagi, dikira seorang tubat sudah itu patah sibuk nafsa. Kata Iban, padahal wa anta musirun alal kabair, kamu masih mengekalkan atas dosa besar karena kada tahu. Kama qala syairu, sebagaimana berkata seorang penyair, la tahqiranna minal dzunubi aqallaha innal qalila ma'ad dawami katsiru. Jangan kamu mengira daripada dosa itu yang paling kecil daripadanya, paling sedikit daripadanya. Jangan menghina, jangan kamu hinakan daripada dosa itu yang paling kecil atau paling sedikit daripadanya. Innal qalila, sesungguhnya nang sedikit itu ma'ad dawami, apabila berkekalan, kasiru, jadinya banyak. Laqad balagana an Kahmasi Ibnul Hasani annahu qala, dan telah sampai kepada kami, ujar Imam Ghazali, daripada Kahmas Ibnul Hasan, bahwasanya dia berkata, aznabtu zamban, aku pernah mengerjakan satu dosa, fa ana abki alaihi mundu arba'ina sanah, maka aku menangisi atas dosa nang satu itu mundu arba'ina sanah, sejak 40 tahun. Dosanya 40 tahun nang lalu, kagenangan sampai wah ini tetangis saja lagi. Dan itu arti orang kadang meremehkan dosa, walau dosanya menurut kita halus saja. Ila ma huwa ya Aba Abdillah, lalu ada orang nang bertakon, napa garang dosa pian dede, maka sampai pian 40 tahun bila kagenangan masih menangis saja. Napa itu wahai Aba Abdillah? Itu kunyah siden dah, katanya kunyah bang, lakab. Qala kunyah juga kalau nang bebut abu nah. Zarani akhun li fillah, zarani akhun li fillah, lalu sidin berkisah bailang kepada aku ziarah ke rumahku, artinya ada menghilangi aku oleh kawanku. Nang kawanku itu fillah, artinya kawan di jalan Allah, jika bahasa kita kawan mengaji atau kawan beribadat, atau paguruan atau murid. Fastaraitu lahu samakan, maka aku menukar baginya itu iwak. Rupanya kada patuh be iwak, seorang cuma kawan bemalam nukar iwak. Fa'akala, lalu inya makan. Summa qumtu, kemudian aku bangkit. Ila haiti jarin li, kepada tembok. Wah, tembok itu tembok pagar lah. Kada nang tawing rumah. Jarin li, tembok pagar daripada tetanggaku. Pagar orang Bahari, pagar orang di Arab. Beto. Kadinya beto bang. Tanah liat, nah bercampur lawan beto. Fa'akhadtu minhu qit'atatinin, lalu aku ambil daripada tembok itu tadi satu potong daripada tanahnya. Faghasala biha yadah, maka dia membasuh dengan itu potongan tanah tadi yadahu akan tangannya. Nya kada bersabun kayak kita bang, kada zaman ngewaya ini tak. Jadi orang membersihi minyak iwak nang berminyak tadi atau lamak iwak tak, itu membersihinya lawan tanah karing dahlah, lawan betak lah. Nang dirupa itu lalu dia dibersihi, banyak sudah bersih hanyar kawa bebasuh. Amunnya kada kayak itu langsung bebasuh berminyak terus kada mau habis. Nah, kayak itu. Jadi kesalahannya di situ tadi kada minta ridho, kada bepadah bedahulu. Kada bepadah bedahulu mengambil tanah di bangunan orang tadi. Walaupun imba itu bepadah tuh cuma tuh lawan Allah, lawan jiran tadi diampuninya aja bang bepadah tuh cuma lawan Allah atau nang kaganang talanggar hukum Allah. Tuhan kada memberiakan mengambil ampun orang, seorang mengambil. Walau sudah minta ampun lawan ampunnya atau bepadah dan diampuni orang, ya tuh rasa bersalahnya itu sampai 40 tahun. Kita kadang hendak menuruti nang ininya bang, nang pelajarannya nang iyanya tuh supaya jangan menganggap enteng dosa kayak itu dah. Asa kada papa dosa-dosa nang tada dahulu tuh minta ampun bujur-bujur, rasa akan rasa bersalah bujur-bujur. Panaqis nafsaka wa hasibha, maka itu kurang lebih aja munakasyah itu mujadalah artinya itu dibantahilah diri kamu dan dihisaplah diri kamu. Artinya jangan kita jangan didukung terus nafsu atau dimusuhi dilawannya. Nah itu menggawi ini namun kada lakas bambe supaya hakun nafsu kita nah.
Wasari' ila taubati wabadir, dan bersegeralah kepada bertobat. Wabadir itu wasari' juga artinya bersegera, jangan berlambat-lambat. Fa innal ajala maktumun, maka sesungguhnya ajal, kematian, itu aja telah, karena sesungguhnya ajal itu maktum. Maktum itu artinya tertutup, arti tertutup kita kada tahu, gaib. Kematian itu kita kada tahu, bisa aja satu mat lagi sampai. Wad dunya ghururun, dunia ini penuh dengan tipuan. Wan nafsa wa syaitana aduani, adapun nafsu lawan syaitan itu selalu memusuhi kita. Wa tadarra ila Allah subhanahu wa ta'ala, dan rendahkanlah dirimu, mohonlah benar-benar kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wabtahil, dan mintalah lawan Allah. Wadkur, dan ingatlah kembali hala abina Adam alaihissalam, ingatkan kembali keadaan abah kita, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Alladzi khalaqahu Allah subhanahu wa ta'ala biyadih, yang Nabi Adam itu diciptakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan tangannya. Nah, maksud dengan tangannya itu dibedakan penciptaannya daripada makhluk yang lain. Kayak itu aja telah dibedakan penciptaan Nabi Adam daripada makhluk yang lain. Memang istimewa, Pak. Ini ja'ilum fil ardi khalifah, Pak. Wa nafakha fihi min ruhih, dan ditiupkan oleh Allah ke dalam diri Nabi Adam itu min ruhih, daripada rohnya. Artinya rohnya pun istimewa juga, awaknya istimewa, rohnya istimewa, lain pada yang lain. Kayak itu aja telah. Bukan berarti Allah ketangan, bukan berarti roh Nabi Adam itu papanggalan daripada roh Allah, kata kayak itu, Pak. Sama aja Nabi Adam makhluk juga, awak sidin makhluk, roh sidin makhluk. Cuma maksudnya tadi Nabi Adam diistimewakan daripada yang lain. Artinya mulia. Nabi Adam dimuliakan daripada makhluk-makhluk yang lain, termasuk daripada malaikat. Buktinya malaikat disuruh sujud. Buktinya Nabi Adam dilajari seluruh asma. Wa 'allama Adal asma'a kullaha. Nang lain enggak ada. Jaka nang lain tuh sebutin aja, ini isim nang ini diberi, ini isim nang ini, Nabi Adam beritaan. Wa hamalahu ila jannatihi, lalu imbah diciptakan tadi di dunia itulah ditambah dah. Itu dibawa ke surga. Dibawa ke surga itu ala a'naqil malaikah. Itu di atas leher-leher malaikat nang disuruh manyahan awak Nabi Adam ke surga. Lam yuznib illa dzamban wahidan. Tidak berdosa. Maksudnya berdosa itu tak salah. Illa dzamban wahidan, kecuali satu kesalahan. Dilarang memakan buah, dimakan sidin. Itu pun karena katipu benar aja juga tak ditipunya oleh iblis. Melewati ular. Nah, ular aja nang menyampaikan, bah iblis itu di luarnya mana? Ada juga memadahkan masuk jalan montong ular, wallahu a'lam. Fanazala bihi manazal. Maka jatuhlah, turunlah kepada Nabi Adam manazal, apa-apa yang telah turun. Artinya terjadilah kepada Nabi Adam seluruh peristiwa yang menyedihkan. Baju sidin dipacul, mahkota sidin dipacul, dikeluarkan daripada dunia, daripada surga, ditempatkan di negeri yang penuh dengan kehinaan dan kesakitan, tapi sah lawan bini, merasakan macam-macam penderitaan di dalam dunia yang kadang-kadang dikisahkan dibanding nyamannya di dalam surga. Itu hanya karena satu kesalahan. Nah, jadi bagi kita pelajarannya kayak apa? Jaka bahasa kita nang sederhananya itu tuna sasuap aja, memakan sasuap aja. Amun nang siang malam nang haram dimakan. Atau kayak iblis tadi tuh, sekali aja disuruh sujud kada hakon nang, padahal nang sudah sujud kada kawa dihitung lagi 80.000 tahun menjadi satu riwayat tak. Sujud di muka bumi, di langit nang pertama, langit kedua sampai langit ketujuh, 1000 tahun, 8.000 tahun jumlahnya. Nah, bahkan 80.000 tahun. Lalu sekali sujud kad masih amun nang 17 kali sehari ini kata dia berapa kali sujud dah? 17 rakaat itu 34 kali sujud sehari, meninggalkan 34 kali sujud misalnya, lalu merasakan kemuliaan. Nah, itu pelajaran jasan kita tuh supaya timbul takutan di hati kita. Nah, supaya misalnya jangan koler tadi sambayang dah.
Ini iblis sudah disuruh sujud kada aku disuruh juga sujud nih mendengar orang bangun tuh Tuhan memerintah sujud artinya tak bangun. Yuk sedang sembahyang sujud kepada aku. Lalu kuler kalau pindah kayak iblis juga. Dicabut Allah seluruh ilmu, dicabut Allah ma'rifat, dicabut Allah iman. Hatta ruya anna Allah Ta'ala qala lahu, sampai diriwayatkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Adam imbas sudah sidin memakan buah tadi itu. Ujar Allah, ya Adam, wahai Adam, ayajarin kuntulaka, menurut ikam aku ini bagaimana sebagai tetangga? Menurut ikam nih kita bertetangga selama ini kayak apa garang aku nih? Tetangga nang baik kah, tetangga nang jahat kah kalau ikam? Oh kayak itu pemulaan Allah Ta'ala-nya dulu nang minta nilai lawan Nabi Adam tah. Napa jawaban Nabi Adam? Ni'mal jar ya Rob. Sebaik-baik tetangga pian. Kada kawa dikisahkan lagi kebaikan Allah lawan seorang. Kada ada sesuatu nang kada menyenangkan diberinya nikmat saling banyakan bang. Kan jadi bahasa kita tah jaka kaya bejiran tak wa ikam selama kita bejiranna adalah nang kada nyaman lawan aku kada ada napa aja pian baik benar pian selalu berbuat kebaikan pian memberi macam-macam. Nah lalu pantaslah ikam kayak ini lawan aku. Nah itunya nang dibaliknya nang sakit bener nak. Nang kayak itu kita lawan Allah atau mana kita memikirkan dah. Adalah nang kada nyaman daripada Allah seluruhnya kesan kebaikan. Allah itu sudah Rahman dan Rahim gitu nah. Sampai-sampai kepada nang zahirnya sakit tuh bala tuh itu gasan kebaikan kita juga, gasan meninggikan derajat kita, gasan menghapuskan dosa kita. Ada nang jahat nang datang daripada Allah seluruhnya kebaikan. Sekarang pantaslah kita jahat lawan Allah. Pantaslah kita maksiat lawan Allah. Nang kita ini siang malam diliputi di dalam nikmatnya, menggena-gena pulang nikmatnya. Nah maka kita liwar jahatnya sekalinya lawan Allah Ta'ala. Nang kita hadapi dunia, nang kita hadapi malah nang cagar, nang dilarang oleh Allah Ta'ala, nang disuruhnya kata kepingin sama sekali. Padahal nang disuruhnya kesan kita juga. Nang maksiat nang dilarangnya supaya kita juga nyaman. Kadang nang kesan inya tak. Qala ni'mal jaru ya Rabb, sebaik-baik tetangga engkau. Qala ya Adam. Nah, di sini nih Tuhan tarik jaga bahasa kita nah. Kamu sudah paham enggak itu? Ya Adam, wahai Adam, ukhruj min jiwari. Keluarlah engkau daripada berjiran denganku. Kada pantas ikam berjiran lawan aku. Kalakuan ikam kada cocok. Nah, jaga bahasa kita tuh kada bisa balas budi. Wa ba an ra'sika taja karamati. Pertama tadi keluar ampe kita berjiran, jangan baparak lawan aku lagi. Sebutin dulu tak. Nang kedua, ba'an ra'sika saja karamati, pacul itu nah daripada kepala engkau. Mahkota kemuliaan daripada aku. Bermahkota Nabi Adam nang itu tanda kemuliaan, malaikat bertamuan tuh tunduk aja lagi menghormati aja nih orang mulia dapat mahkota kemuliaan. Nah, ini jangan kita pernah merendahkan Nabi Adam, jangan adalah Nabi Adam bujuran nah orang mulia luar biasa kada kawa dikisahkan. Tuhan bang sudah memadahkan ini ja'ilum fil ardi khalifah. Beliau itu dijadikan khalifah di muka bumi. Ini seluruhnya pelajaran gasan kita. Jadi jangan ada kayaknya amunnya ada nang mandangar kisah kayaknya lalu model menghinakan Nabi Adam itu kada tahu diri itu bungul benar. Itu kada tahu tujuan Al-Quran diturunkan itu bukan untuk menjelek-jelekakan siapapun. Tetapi Quran itu diturunkan adalah hudan lil muttaqin. Itu gasan petunjuk gasan kita supaya kita jadi orang yang takwa. Nah cuma tak karena kisahnya kayak ini lalu pinanya kayak merendahkan Nabi Adam padahal supaya jadi pelajaran kita. Seluruh nang di Quran itu tujuannya kita. Walau kisahnya Fir'aun, walau kisahnya Iblis, walau kisahnya Nabi Adam, itu nang ianya kita nang dituju. Jadi jaka kayak pandir tuh kemana-mana pandir dah padahal minantoan itu nang ianya nang dituju mintuha. Jadi cuma macam-macam kita si Ano tuh ya si Ano itu bunga benar dimodali kasihan benar artinya dimodali oleh kuitannya sekalinya dimakannya modalnya itu seorang artinya pelajaran minanto bungulanya kayak itu mama deh mintuha cuma ada mau belak-belakan bang. Amunnya minanto nang kada paham tuh ini ngalih aja bahaya ikam tuh nang posindir aja sih dan itu harusan amun kada belak-belakan kada paham. Atau sidin melihat napakah ngarannya tuh binatang nang awor gulang bulik aja napa ngarannya masih tah kedingat ngarannya nah Ambetar kalau lah
Beli itu jinya hambetar nih kan nyamanan hidup mencari kadang apa kada pulang beli kena makannya. Iya aja untung bener sih hambetar itu ikamnya kan kayak hambetar aja dah. Kayak itu. Jadi berataan Quran itu guys, kita itu maksudnya tadi tanpa harus menghina akan si hambetar kada usah. Seorang nang dituju Allah menurunkan Quran guys kita. Jadi kayak ini maksudnya nih kita ini banget lagi sabujana kada nang Nabi Adam kita ini banget lagi kita ini kada ada apa ngaranna kada mulia kayak Nabi Adam kita nih kada ada mulia kayak Nabi Adam lalu misalnya nang hina kada hulu ini pina baharat-harat ya makinnya disariki orang kayak itu pelajarannya dah nang Nabi Adam lang sampai beisian bejiran lawan Allah tadi sampai beisian mahkota karamat ngarannya dari Allah nang malaikat pun kada dipasangi mahkota ini khusus Nabi Adam seorangan aja. Ya kayak di surga tuh rajanya mesti kan kita nang kada bagawin apa-apa tuh di surga tuh Nabi Adam nang disuruh wakula minha haitsu syi'tuma ragadan haitsu syi'tuma tuh Nabi Adam lawan sitiawa silakan bersenang-senang ya kayak pengantin tuh silakan berbulan madu dilayani di sini seluruh malaikat itu ada tugas masing-masing nang kada dapat tugas nang beraramnya Nabi Adam aja kan iya tuh kayak itu penghabisannya dengan sekadar sesuap ini pelajaran nang iya nyalon kita aku nih napa sapanggal malaikat kada nang disuruh sujud oleh Allah lawan aku andaknya pulang di dunia mahkotanya tapi baulah seorang daun raman bener aja lalu pina macam-macam nang dimakan nang haram-haram misalnya lalu hendak ke surga saling muliaan kena disambut orang di surga mimpi kali ya. Astagfirullah banyak istighfar aja lagi ya Allah. Fa innahu nah ini putingnya nang ianya nih ujar Allah nah ini pelajarannya sekali lagi kesan kita nah. Fa innahu la yujawiruni man asani. Nah ini penting. Fa innahu la yujawiruni man asani. Man ini sudah masuk umum. Sampai kita bagi sah Nabi Adam. Man itu termasuk kita sudah. Fa innahu maka sesungguhnya la yujawiruni kada boleh berjiran lawan aku, kada pantas berjiran dengan aku. Man asani siapa nang maksiat kepada aku. Nah, tinggal kita lagi. Apakah kita termasuk nang maksiat bila maksiat kada ada harapan berjiran lawan Allah? Artinya pulang dibalik. Amun kita hendak berjiran lawan Allah ampih lah kasih maksiat. Ni'mal jar anta ya Rabb. Allah itu sebaik-baik jiran. Sebaik-baik jiran. Ujar Nabi al-jar qabla dar. Al-jar qabla dar. Jiran sebelum rumah. Jiran sebelum rumah. Nah, apa artinya? Pada zahir kisah di dunia tak amun ikam hendak baulah rumah jangan asal baulah aja. Liati dahulu nang parak-parak tanah nang cagar ikam tajak itu siapa-siapa di situ, di kirinya siapa, di kanannya siapa, di mukanya siapa, di belakangnya siapa, karena sudah tatajak-tajak, sudah diam-diam di situ, amun ikam kada cucok kaina lawan jiran kena tapaksa baugah pulang atau tapaksa ditahani kada nyaman hidup. Itu pelajaran zahir benar bang, itu pelajaran zahir. Sudah tak ulah-ulah bang. Jadi aturnya lihatin dulu, oh nah ini kawanku, nah ini cocok lawan aku di muka belakang cocok. Nah sudah aku boleh rumahan di sini, nyaman kena hidup di situ. Apa nang anggaran kada cocok lawan seorang. Orang katuju memainkan musik tengah malam berdisko di rumah, kita nang katuju pangguring. Kada kawa guring kena seorang. Dagum cobalah salah seorang juga tahu aja orangnya sudah salah wacan berdiam di situ. Kenapa maka betajak di situ? Nah, itu arti aljar qabla dar. Tetangga tuh dilihat dulu sebelum baulah rumah. Nah, itu zahir ngaranna ta. Cuma bagus juga ta nasihat ta. Nah, tapi kalau sekarang kita orang tuh hendak surga, kita nih hendak surga. Surga itu dar ngaranna ta. Surga itu tempat ketinggalan kita nang kata sebelum kita mau urus surga itu lihati lawan Allah dulu. Siapa garang jaraknya di surga itu orang surga itu hukumnya bertetangga lawan Allah walau Allah kada bertempat. Tetapi Allah tajallinya di surga bukan di neraka. Nah, nang penting itu kayak apa supaya kita rasuk dulu lawan nang ini nah. Bukan memikirkan kalau masuk surga amun Tuhan kada senang lawan kita kada pernah kita kau bertetangga lawan Allah. Dan nang sudah dipadakan pulang la yujawiruni man awsani. Kada kau bertetangga lawan aku orang nang maksiat lawan aku.
hatta innahu bima ruya, sehingga bahwasanya Nabi Adam pada satu riwayat baka ala zambi mi'atai sanatin, bahwasanya Nabi Adam itu menangis di atas dosanya nang sabuting kade mi'atai sanatin 200 tahun, hatta qabila aja sudah Allah qabila yakbalu qabila hatta qabila taubatah, sehingga menerima oleh Allah akan tobatnya, wa ghafara dzambahal wahidah, dan mengampuni akan dosanya nang satu. Hadza haluhu, kaya inilah keadaan Allah, kaya itu kelakuan Allah, kaya itu perbuatan Allah, kaya itu sifat Allah, ma'a nabihi, beserta dengan nabinya, wasafihi, orang nang dibersihkannya, fi dzambin wahidin, pada dosa nang satu. Kaya itu Allah, kelakuan Allah. Ini nang barang siapa kenal lawan Allah takutan enggak? Anak a'rafukum bi rabbi wa akhsyakum min hoda. Aku paling kenal lawan Tuhan, makanya aku paling takutan. Ada nang wani-wani ini nya kada kenal lawan Allah, sangkannya kayak apakah Allah Ta'ala terserah hendakinya. Allah itu terkaya daripada sekalian alam. Allah kada peduli belain namun lawan kita apa samaras ini anakku juga, ini aku juga ada juga, amunnya aku usir aku kehawayan dan sebagainya, amunnya aku usir kayaknya siapa tukang masakan macam-macam lagi. Pertimbangan Allah ganion anil alamin, sabarataan bilang kada ada merugiakan sama sekali lawan Allah, apalagi biasa ikong kita. Nah, bila sudah kayak itu tuh kada ada lagi kecuali takutan benar lawan Allah. Di sini semakin kenal lawan Allah makin takutan. Pakai pahalul ghairi, bagaimana keadaan orang nang lain daripada Nabi Adam tadi, nang kada Nabi, kada Safihi, kada fi dzunubin la tuhsa, dosanya pulang kada ada hitungan, seharusnya mesti di luar takutan. Wa hadza tadarru'ut sa'ib wa ibtihalah. Ini pulang tadarru'ut sa'ib, kayak inilah orang merendahkan diri oleh orang nang berdosa, dan kayak ini sarwan atau apa ya, permohonan orang nang sabuting dosa tadi orang nang bertobat. Fakaifa bil musirri al muta'assib, bagaimana dengan orang nang mengekalkan dan terus-terusan berkeras di dalam kesalahan. Walaqad ahsana man qala, maka telah baguslah orang nang berkata, ya khafu ala nafsihi man yatub, takut atas dirinya orang nang bertobat. Orang nang sudah bertobat tuh ya tuh masih takutan karena kita kada tahu diterima atau kada tobat kita. Fakaifa tara halaman la yatub, bagaimana engkau lihat keadaan orang nang kada bertobat, aturannya lebih takutan, cuma ternyata malah nang kada bertobat nang bina kada tahu-tahu muha. Nah, itu karena kejahilan benar aja. Mudah-mudahan kita termasuk nang diberi Allah taubat, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah li hadratin Nabi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حلال النار، نسألك حبك حب من يحبك بكل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمنا عنا ولا تذهب ببركات علومنا عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إن شاء الله.